Opa! Sempre odja y dexa bu opinion na komentáriu. Ta ben ser gravadu en diretu, nton pesoas sa ta reaji, nu ta konbersa, bati papu, komu sempre oji dja é pa di tema, N ka ten nun asuntu asin propriamenti, ma pesoas ta ba ta interaji, nton kuzas ta ba ta parse, nu ta ba ta dialoga. Ser ben-vindu bo ki sa ta entra, ba ta dexa bu opinion, dja bu sabe kuzê modi. Ser ben-vindu. Txon é ken ki ta ser primeru a entra nes bati-papu númeru 4, ok? Olá, nu tene li Leandro PS Mobile. Embora nha mano, tudu bon? Bu projetus, mo sta bai? Sta bai dretu? França, mo ki sta? Sta kalor? Abo sima ki oji oji sta ta kaia granitu ladu la. N ka sabe si na bu zona kai o. Adilson, kual é? Tudu bon? Uh, Vieira sta ku nos tanbê. Oi Vieira, ser ben-vindu. Un prazer teneu li tanbê. Nu tene Orte. Oi Orte, tudu bon? Nton, du ba ta faze kunprimentu di pesoas ki ta ba ta txiga. Ba ta dexa bu komentáriu, faze bu pergunta ô temas ki bu kre pa nu fala li pa nu aborda sobri kuzas, asuntus variadus ki bu atxa pertinenti nu fala, ok? Nton, bate papu dja kumesa. Nton, xa kumesa ta kunprimenta pesoas ki sa ta entra. Uh, Jessica. Claudia, Clayton é modi? Tene Emanuel fla é modi mos? Sta li mos, tudu trankuilu, N kaba di sai di un entrevista, ker dizer, tinha un programa gosi li, konvidadu espesial, nu kaba di grava, uh, gosi ki N txiga kaza, y en prinsipiu pode sai manhan, nhos fika interligadus, ok? Ya, kontinuandu Cleida, kual é? Clayton, nu tene Leandro mais uma vez ku nos, el fla no, staba un pouku di chuva. Ali filma as ideias ku nos, é modi? Tudu bom? Seja bem-vindo à live Filma as Ideias, un grandi produtora ta sta na França, bo ki sta na França ku kre faze grandi videoclip, kontakta Filma as Ideias ki bu ka ta rapendi, ok? Tene tambe Vera, oi Vera. Uh, Leandro foi fala sobre MC Koshiburo. MC Koshiburo é que mas é nova música. Ó. Vieira fala, quando que buta faz entrevista uma mulher? Opa, boa pergunta. ah, então ainda nunca entrevista mulher. Quer dizer, já entrevista, nunca publica. Já tem um mês que me faz uh, entrevista uma mulher, mas ainda nunca publica. Então ainda nunca edita. Yeah. Uh, pamodi nu fikaba ta medu di fazeba otra vez mas uh, mudjer sta sempri konvidada pa nha programa António sta li ku nos ser ben-vindo António Tavares, modi ki stadu? Tudu bon pa la? Tene Teixeira ki fla what's up from USA Nu tene pessoas di USA li ku nos, pessoal Anhos di undi ki nhos sta? Dja N odja di Fransa, dja N odja gosi usa. António, LG faze chuva de dinheiro na Gamboa. Ya, yeah, sobre isso dja N fala sobre um pouco uh, sobre isso, sta um vídeo li na nha canal ta ta fala sobre kel Ta traze kel nova la, kazime LG tenta surpreende, gosi ka foi entrada na kaixon o algu du tipu ki el kustuma faze, foi saída di palku. Mas kond el ta fla, tenta kopia es koza. O no? Kuze ki nhos atxa? Nhos atxa ma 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 foi un ideia brilhanti di LG faze kel atuason asi? Nhos dexa nhos opinion, N ta ba ta lei. Nu tene. Givanilson Judo ku nos tamé. Boa noite mano, kual é? Sempre bom saber ma sta li ku nos. Nunka bu ka fadja nun edison, nton dja bu sabe. Dja bu sabe nos é modi. Tarrafal Milano, ou não? Cláudia fla, qual é a tua opinião dos artistas que para ter sucesso têm de mostrar o corpo? N ta, N ta atxa ma é falta di di falta di alguma coisa. Uh, N ka ta ben fla oi kuzê, mo N ka sabe. Uh, e kulturalmenti nos desde muito tempo, por exemplo, tem músicas ki alvês uh, ta permiti bu faze cenário sensual, né? Uh, tem outros que alvês ta exagera, né? E isso convenhamos que é verdade. Mas N ta acredita ma si bo como músico, bu tem ki foca na bu música, não usa kel imajen pa pa múzika ten atenson. Nau, uza bu múzika en si. Ka simé, ta atxa ma ta ten más valia óras ki bu fortifika bu tema, bu múzika. Du ki bu sa ta uza di un sertu imajen pa bu mostra bu múzika. Ma si for kazu ki ta ki ta pirmiti, a múzika pirmiti kel sensualidadi, opa, nu sta na nu sta na un mundu abertu i si antis isu na tipo Kabu Verdi ora ki txeu kes kuza li, ora ki ta mostra sensualidadi, nton txeu bes nu ta nu ta riklama txeu pamodi nu senpri nu foi konservador muitas das vezes na alguns kuzas, sobritudu ki é imajen, sobritudu u ki é ispuzison, ka simé? I i mas nu ten un jerason novu, nu tene jovens ki antis ka kria na kel konseitu la, bu sa persebe? Di prezerva korpu, di guarda korpu, nau, nu kria ta odja funk, ta odja novela brazileru, ta odja videoclips amerikanus, nton di sertu modu, kerenu o nau, kila tinha ki influensiaba na u ki nos é oji, u ki nu ta produzi oji, ka simé? Pamodi kultura é ka é ka algu paradu, ta sta sempri em evoluson. Nton nos forma di ser, nos forma di star ta muda konformi kuzas ki nu ta ta absorvi di otus kulturas, ka simé? Bon, di sertu modu, tudu ki é novu ki sa ta kumesa ta ten sempri inpaktu di spantu, má dipôs u ki é spantu oji manhan ja ta ser natural, normal, ka simé? Agora é pergunta, será ki é isu ki nu krê? Leandro, novu MC ki sai e kopia múzika di Prego Prego e poi na YouTube. Mo, rapaz sa ta kopia. É pa ta kudadu, mas kantu Tranka fla gosi e ka ta rivela tudu surpreza, e ka ta rivela nada antis sai, pa rapaz ka kopia. Vera fla, dja bo obi kel múzika Djobi Xavi. Ya, dja N txiga di obi kel múzika la. Acho ki é em resposta a múzika di MC Tranka Fulha, ka si? Ma pronto. Nu sta num jerasons di mentis diferentes, pessoas ta faze, ta pensa diferente, ta faze kuza diferente. É, é notável kel, kel, kel inovason la, sa entende? Positivo ou negativo, uh, kel é subjetivo, kada, kada, kada quem interpreta um situason di si forma diferente, ka? Uh, ma pronto. Se é aceitável, represa sa ta ten, pessoa sa ta odja. E ti undi go ki isu ta bai, vamos lá ver. Uh, Angel, Angelita, tudo bom? Seja bem-vindo. Leandro fla, fla MC, Fulha, fla Tranka fulha bai bota dinheru la Gamboa. Ka sabi si el ta txiga di fazi pa bota dinheru. Acho ki nau, kela e ka ta fazeba el. Julio fla, ami N sta na Xina, kekeke. Na Xina? Mo dexa trosa. Ah, bu sta ba fazi konpra na Xina, bu sta na Xina, loja Xina, nau, so pode ser. Odja ba Xina, N ka da konta nha manu. Claudia Colette, tudu bon? Dexa li bu komentariu. Nu ten Emanuel ta fla, Tarrafal modi ki sta? Tarrafal sta li mo, Tarrafal sta li. Oji staba un sol, desdi onti sta ta faze un sol forti. Oji tanbe ka fuji regra. Uh, gosi ki N txiga kaza, N staba na un intrivista gosi ki N txiga kaza. Kel programa li ta ben sai manhan ou dipôs. Nhos fika atentu na kanal, ok? I nu tene 30 algen online, nhos ser ben-vindu tudu ken ki sta ta ben. Nhos dexa gostu, pessoal, nhos dexa gostu i ke ta djuda txeu. Ah, Leandro fla, foi un bon kuza ki LG faze, apezar di tudu fama e mostra ma el é umildi. Bota dinheru na públiku ser umildi? Bon, ka sabe kal ki é signifikadu di ser umildi pa bo, e Leandro. Ma kel é bo opinion, N ta rispeta, nha manu. Ah, Judó, qual é, moça? Bo lá pa China, mo ki stadu. Eveline, tudo bom? Ser bem-vindo. Deixa ali bu fala, da bu opinião, kuza ki bu atxa ma nu debe ta fala ali, ok? Ruben, boa noite. Modi stadu pa li? Kuza ki sta ta fladu. Yo, kuza ki sta ta fladu, kada algen ta ben ta da se opinião, ta fala kuza ki atxa ma nu debe fala. Mi ta ta li komentáriu, ta ta faze uh, observason di ki nhos sta ta papia, ok? Nhos ser ben-vindu, ken ki sta ta txiga so gosi li, nhos ser kuze modi. Nhos ser ben-vindu. Leandro fla, kel dinheru di Gamboa foi ramedi dor di bariga ke bendi moda MC Tranka Fulha sta bendi ramedi kornu. Leandro fla, Múzika di Big Zee Karta pa nha pai é un di midjór son di el ki N obi. Ya, por akazu kel múzika el ten un mensajen interesanti, N gosta tanbê. I el tenta faze-l di un forma diferenti, né? Kanta-l komu un xoru. I é spelhu di txeu bes di nos sosiedadi. Muitas das vezes kriansa ta kria sen prezensa di pai, bu sa persebi? I nu ta xinti falta óras ki nu sta na algun konvíviu públiku, otus pesoas ta tene se pai la i bo, bu ka tene bu pai, sénpri bu mai ki sta prezenti. Nton, bu ta kaba pa di sértu modu kria ku kel transtornu la, ka simé? I mas prontu, N ta kridita ma es novu jerason, si ka sta ta da pa dodu, ta sta sénpri prezenti óras ki ten fidju, né? Foi inportanti kel-la. Maria fla, Prubléma é ki sosiedadi ki. Ki krê kel-la, nu dexa. Létra pa múzika ka izisti más. Algen dja rapara kel-la? Opa! Si létra ka izisti más, pur akazu múzikas sta más fásils. Sa ta obi poku létras i pamodi tanbê, sima N fla há bokadu, kuzas sta ta muda, gostus. Pesoas ka sabe se é kriatividadi ou prigisa na skrebe. Mas, alén disu, nu ten nu ten artistas ki ta skrebe ben i ki ta i ki ta faze grandis konpozisons, ka simé? Mas prubléma é u ke ki nu sa ta obi. Pamodi si bu kre kontiúdu, si bu kre múzikas ki ten létra mésmu, bu ten artistas ki ta da-u kel-la. Bu ta ntende? Ten artistas ki ta da-u kel-la. Agora é bo ki ta faze seleson di u ki bu ta obi. Ah, Maria torna fla, Aha, essa gostei. Bu da-l bon resposta di umildadi. Maria, kumenta, kumenta, dexa bu fala li, N gosta di obi ta fala. Euclides sta ku nos. Boa tardi, boa tardi. Judó fla, LG fla ma festival devia ser di grasa, mas pamodi ki ka ta toma kaxê? Pamodi ki ta toma kaxê tanbê? Ya, sobri es kiston li, txeu es, es, es pulémika ki sa ta da na Gamboa, várius artistas ki bai ta, ta atxa ma devia ser di grasa. I, ben, li sin é un jogu, bu sa persebi? Sa, sa un jogu na meiu, ka simé? Mi, si mi é di akordu pa ser di grasa, N ta fla-u no, totalmenti no. N ka ta atxa ma divia ser di grasa, kel é nha opinion partikular. Bu debe ser pagu, ma ka ka nesesariamenti ser izajeradu, bu sta persebe? Pamodi Gamboa é un festival ki normalmenti ta lebaba serka di 60 mil pesoas na kel resintu di Gamboa pa ba odjaba festival ô pa ba konviveba na kel anbienti, ka simé? Má si nu odja es anu, bu ka ta odja kel númeru la grandi. Presu sa ta torna izajeradu, sin, pamodi N ta kridita ma kuandu ménus presu bu poi, ka meste ser izajeradu, ménus presu bu poi, más pesoas ta bai, más pesoas ta ta sta na kel festa i kuzê ki ta kontise? Bu ta kaba, di sertu modu, pa ten kel riseita ki bu ta konsigi paga kes dispeza ki bu ta atxa pertinentis i ki ta Pamodi, alén disu, Kámara en si ta kontribui ku, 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 ku algun verba pa festivais. I mi, difisilmenti, ô nton bu pri, privatiza-l, na sentidu di kuzê, tirandu responsabilidadi di, di munisípiu, el ta torna sô ku un produtor, i kel produtor, ok, el ta torna-l más ekonómiku, más, mo ki N ta fla, más kumersial, ta ser sénpri pagu. I ta ten, si nu repara, kuandu é pagu ta ten é más siguru, pamodi pesoas antis di entra ta revistadu, ten tudu kel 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 sikuensia la, nton la dentu pesoas ta sta más siguru, bu sta persebe? Li é vantajen di di un festival pagu. En termu di presu, nu sa ta riklama 500 skudu, bon, e pode sin ser izajeradu dipendendu di di kada pesoas, ten pesoas ki pode ka ten kondisons di paga un festival di 500 skudu. Kel-la é sértu. Nton, pur isu, N ta atxa ma ma nu debe li juga ku ke isu, ku presu, ka nesesariamenti ser tãu karu pa un festival ki ta leba munti algen i algu ku ta faze-l un bês pur anu. Ya, e ta tornaba más popular si bu diminuía kel presu la, ô nton tendu presu ten kualidadi tanbê, asi pamodi si bu sa ta poi kel presu la pamodi kualidadi tanbê tinha ki staba en sima, ne? Ai, Leandro fla, klaru, e mostra ma apezar di Kabu Verdi é un país pobri, mas ta konta ku el. Ou nau? Cleise, modi ki bu ta atxa gosi múzika sta kada. Ka nada, kes múzika antigu é midjor apezar ki txeu algen ka sta valoriza nos kultura. Ben, sobri isu dja N fala, dja N referiba la antis, múzikas sima N fla nhos, kuzas ta muda ku ténpu. Antis, ya, tinha más kualidadi pamodi tanbe ka kualker un ki ta gravaba, bu sta persebe? É ka da-m na telha pa N faze múzika N ta fazeba, nau. Pa bu fazeba múzika un bês éra difísil, nton sô bu ta faze-l si realmenti bu bu tinha kondisons en termu muzikal, létra, bu tinha kontiúdu pa fazeba. Bu sta persebe? É ka éra kualker un ki ta fazeba son, ki ta fazeba múzika. Oji nau, oji sta más banal, tudu algen ku se ku si konputador ô portátil, basta tene un mikrofoni, dja e atxa ma e ta faze múzika, e ta faze múzika, bu sta persebe? Nton, e gosi nu sta más, tene más fasilidadi di faze múzika. Pur isu ki nu tene más pesoas ta faze múzika i kualker un, mésmu ki bu ka ten don ô mésmu ki, ya, bu ka ten kontiúdu, bu ta faze, bu ta larga. I ku internet torna fasilidadi di distribuison i di txiga na pesoas más fásil. Sa ntende? Tudu torna más fásil. Un bês, un bês éra difísil, un bês bu ka tinha internet, bu sa persebe? Un bês bu ka tinha smartphone, pratikamenti. Ô bu tinha internet, má éra é ka pa tudu algen. Bu sa ntende? Má oji sa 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 livri pa tudu algen. Tudu algen pode ten internet, pode ten un smartphone. Nton múzika sa ta txiga nos más rápidu, sa ta ser más fásil faze múzika. Gosi fasilmenti bu pode atxa un instrumentu na internet, bu baixa bu faze múzika. Bu sa persebe? Nton ku poku rikursu oji bu ta faze múzika. Mesmu ku ba pa un prudutor ô bu faze na bu kaza. Nton, kel fasilidadi li torna kuzas ku, ker dizer, menus seletivus. Bu sta persebe? Ka ten un, ka ten ningen. Pur izénplu, antis tinha un prujetu ki éra Veron, prujetu Veron, ki anualmenti es ta lansaba. I pa entraba na kel prujetu la, es ta analizaba bu maketi, bu prujetu. Si bu ka ten kualidadi pa entra la, bu ka ta entraba. Bu sta persebe? Nton, má oji ka ten isu. Oji. Si N kre fase gosi múzika N ta fase dja. N ten mikrofoni li, N ten konputador di nha ladu, N tene prugrama ki ta grava, e tene un instrumental, faze vós, dja sta. Pera un instanti, ma dja ta N ta larga un múzika. Agora, mo ki nhos atxa? Ah, Angelito fla, faze bu trabadju ki tudu nos ta da-u kel moral. Obrigadu, Angelito. N gosta di odja kel komentáriu li. Foi un prazer tanbe sta li ta partilha nhas ideias ku nhos i senpri bon tene nhos di kel ladu la ta da suporti. Soares fla, Bu ten ki parse pa festival na Santa Maria. Oh no, Santa Maria N gosta mesmu, N gosta di kel festival la. N kustuma, N kustuma, N kustuma sta la. I, ya, N ta gostaba bastanti staba la es anu. Ma N ka ten ninhun prugrama pa la inda, N ka sabe. Ka sabi. Até lá nunka se sabi. Fábio, ami é ka kontra festival di grasa, mas N ta pergunta LG si é ta kanta pa di grasa. Oh no. Amazin, festival na Europa é pagu. É kila Amazin, festivais sima sima sa ta fla nhos pagu. El ta torna más siguru txeu bês. I N ta kridita ma li sta tudu kel kiston di jugu, di odja, di di ka izajera na présu, pamodi izajeradu na présu bu sta ta faze seleson di pesoas pa ba kel festivais. Mi gosta li, si N faze un festival di 2 kontu, dja N sabe ma é ka tudu algen ki ta bai kel festival. Nton di ja dja N selesiona nha públiku pa kel festival. Bu sabe? Gosi li ten un bar, pur izénplu, ki ta bende un sumu 50 skudu. Mésmu sumu na un otu bar é 100 skudu. Di já kel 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 bar dja sta na públiku ki e krê, dja faze selekson di públiku ki e krê pa ba pa konsumi na se spasu. Nton bu ta ta isklui pesoas. Bu sta persebe? Kuandu más présu bu poi, é pesoas ki más ten kondisons ki ta bai i pesoas ki ka ten kondisons Obviamenti ta fika di fora. Vê pamodi ki festival tinha poku algen, un festival sima Gamboa. Epá, é kes kiston li ki ki nu rifiri li, né? É, é ka tudu pesoas ki ta ten kondisons di tra 500 kru pa paga un festival. Sa me entende? Uh, opa! Ma, tipo, alvês mesmo pessoas ki ta reklama festival de 500 escudo ta bai um festa sem um artista pa 800 escudo. Você percebe? Ta, ta bai, ta bai, ta bai odja um artista só, só um artista que estava lá pa mesmo valor, num, num, num espaço. Li bu ta kustiona pamodi ki es ka ta ba pa festival undi ki bu ta ba ten oportunidadi di odja 7 grupu muzikal i mutu más, bu sa ntende? Ma prontu, kel-li é kuzas ki nu debe dibati, ma N ka ta N ka ta atxa ma debe kortadu kel-la pa festival torna di grasa, mi N ka mi N ka ton favorável a isu, a no ser bu torna di grasa sin, ma kaxê di artista kada vez más sa ta subi más txeu, bu sa ntende? Artistas ki onti éra 100 kontu, oji sta 1000 kontu, sta 500 kontu, so pa nhos ten noson, é monti dinheru ki sta na jogu, bu sa ntende? En termu di lus, son, tudu. É kustiozu na Cabo Verde kada vez más sa ta torna más karu kes la pamodi festival ten havidu festivais nton pesoas sa ta ganha ku isu pesoas sa ta ganha ku isu nton presu kada vez sa ta subi epa ten ki odja forma di konpoi isu di kon sa ntende di ajusta kel presu ki sa ta di kes valoris la ki é nesesáriu pa ten festivais. Ah. Dja N perde na nhos komentáriu. Xama Cleise fla, Eli dja fla ma el ta faze otu bes, ma el ta manda dinheru. Atxa ma sta dretu kel-li poi géra. Bon, mi ka sabe. Si el sa ta da pa el manda dinheru, ami sta li. Ami N ka mutu bai, N ka mutu di bai festivais asi. Ma mi ki sta li dji ki N sabe ma el ta bota dinheru, mi N ta bai la frenti. Brinkadera, pesoal. Uh, Evelyn fla, kontinua ta fala kes kuza li, N sta kontenti. Obrigadu, ya. Vânia fla, Mos, bu sta más bunitu. Puxa, puxa. Sta más bunitu como assim, mo? Ami era uma feio demo. Cleise, festival na Areia Grande bo ta bai ou não? Festival na Areia Grande é onde? É na Santiago? Acho que convidaram, alguém convidou para passar festa coisa de Santiago. Mas nunca sabe. Xepa mo. Varela fla, é bo quando bu sta lança um música, talento e ideia bo tem. Ou não, a mim se me fazer uma música gosta, ele certamente é uma música uh, engraçado. Tem que ser engraçado, algo assim. Para morrer, uh, não tem dificuldade com música, com canta, a mim para canta. Não tá, não tá avalia música, não tô ouvindo músicas, não sabe o que é bom, o que é mau. Mas para canta ainda, ainda não. Mas obrigado também, ok? Fábio fla, Cabo Verde nu ten ki tra seca di kuzas grátis pamodi artista pa kanta na Gamboa es ta pagadu kaxê altu e so orçamento di câmara ka ta kubri gastus. Si nu kre kuzas di kualidadi nu ten ki paga pa el. Exatamente, é também isso que N ta atxa. Pô, mercado de música na Cabo Verde tem mudado, artistas têm aumentado seus cachê, então tudo está tá fica mais uh, elevado, preço mais, não sei se merece, para falar que é merecido, mas está a ser mais exagerado, quer dizer, então é, não tem que compor isso. Marisa está conosco. Olá Marisa, seja bem-vindo. Um youtuber também, pessoal, nós vai seguir, Marisa Gomes. Uh, seja bem-vindo, ok? Cleise, Santiago, sim. Ou não, festa lá Santiago. Convidamos, convidamos também. Fábio fla, CMP falha grave. Pa outro ano nós toma como lição. Nunca sabe falha na que ponto, mas pronto. Oliveira está conosco também, fla kuzê ki sta fladu pa li. Sta fladu monti kuza, menina. Si bu ka panha, bu ten ki torna dipôs ben odja di novu. Ka simé, dja nu fala txeu kuzas interesantis ki interesou a obi, ok? Bo sa ta txiga gosi, ser ben-vindu a es live. Boss fla, Punxa, não punxa. Ka ntende, N ka ntende. Judó fla, Anilton, Vânia la sa dou kantadas na diretu. Ô nobu txeka, N ka sabe, ami N sta li. Se dan kantada, nu ta kanta kunpanheru gosi. Na diretu, ma na diretu. Vânia, ami nau. Kuzê ki é bo nau, Vânia? Marisa, manera, tudo dretu? Tá dretu, menina. Ser bem-vindo à live, ya. Sima N fla, dexa li uh, komentáriu ki bu atxa ma nu debe papia del. Fortes, tens que reagir às novas músicas dos rapazes, dos rappers crioulos. Rappers crioulo, rapper crioulo. Yeah, faz, só foi para fazer react, react tipo de uh, vídeo tá recorre, uh, tá fazer react de vídeo ou para ouvir música depois para avalia. Coisa que acha, aquele guarda fala, se aquele tá ser o mais interessante. Vânia fla, ka sta do kantara nou. Ah, ok, Vânia. Ki bon ki bu ka sta da kantara. Mi ka gosta pa ta dadu kantara, yo. Kantara pa mi é muntu romántiku, ten ki ser kuza más diretu. Oliveira, avê, nton nhos ta kanta. Ah, Judá, bu sta ta poi géra. N ka ta lé nen lé bu komentáriu. Sabes, kualker asuntu é ben-vindu nes diretu, ô nau? Jenu, bu sta faze bon trabalhu. Forsa la. Obrigadu, pesoal. É senpri bon resebe es motivason, es komentárius puzitivu di nhos. Ta ta motiva-nu, bu sta persebe, a faze senpri más i midjór. Maria, Pois, bu ten razon. Faze-m lenbra vídiu di Sem Pressa prende kanta kizomba. Ou seja, teknolojia tudu algen ta kanta gosi. Pur isu ki nu tene krizi di kualidadi. Oji mundu é informasons i teknol. Izatamenti, é isu. Dja rifiri li, pesoas ki ka kunpanha pode dipôs ben odja vídiu ta odja un parti ki N ta fala sobri kel-la. Kuzas fika más fásil. Gosi kualker un pode faze múzika. I algen ta fla kualker un, é pesoas ki ka ten nun dumíniu a múzika, ka sabe kuzê ki é múzika. Sa ta fazedu ok, N ta faze. Nau, pesoal, más konpleksu, múzika é más konpleksu. Sa ntende? Nu studa, nu prende toka un instrumentu, nu, nu tenta, nu tenta, nu tenta kria, obi, pamodi nu ten dos obidu, boka é so un. Nu obi más, sa ntende? Nu obi más, nu krexe kada vez más, antis nu leba múzikas pa públiku. Pamodi, ya, pamodi ten kuzas ki ta fika. Múzika ku grava oji, bo pô na net, di serteza munti di pesoas ki sa ta kanta oji, Di li 5 anu es ten obi ses múzika e fla, uai, mi ki faze kel-la. So, enton nu ten ki, nu ten ki ten fazi di autoavaliason i autokrítika. Es ser inportanti. Sa ntende? I ka nu bai pa konversu di amigus, sa fla, ya, uau, txara son, é un bon múzika. Nau, fake. Amigus, alvês nen senpri ka ta da ideia koretu pa, pa u ki bu sa ta da-l pa avalia. Alvês el sta di bu ladu, ma Alvês é ka kel-la ki é múzika. Aham! Vânia fla, ami é Punxa di Somada, jémia di Punxinha. Ok, Vânia, dja nu odja N bai kenha. Cleise fla, ami N ta kurti bu risposta, tudu nhas pergunta bu fan. Ya, obrigadu Cleise. Sempri bu pode dexa li bu sugestons, fala li, nu ta, nu ta ba ta komenta, ok? Marisa fla, já bo sabe ke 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 ke. Un ti ta spera pa kes informason di Rabelotes. Oh no, kobran minina, kobran, kobran, kobran. Kuandu mas bu kobran, mas fásil N ta panha karu, N ta bai kel zona. Manera la kos. Uh, dos Sal, dos Santos fla, Rafa G sta un bon rapper kriolu tanbe. Bu konxe? Di, di certo modo N podia sa ta obi algun múzika di sel, mas si N ka ta fla-u kualker koza di el, N ten ki ben obi más. N ta ben peskiza-l, N ta obi más, ok? Obrigadu pa sujestons. Oliveira, Anilton, kantu bu sta fazeba teatru bu ka pega nun minis na grupu? Sofs, kel é uma pergunta fixe, eu. Mas hoje é que Anilton Oliveira responde, mas mesmo assim, uh, na teatro, minis de grupo nunca nunca envolve assim. Uh, sempre foi amizade, não tá, não tá, não tá, não tá comunica direito, não tá fala fixe, mas em termos de relação, talvez, de aquele que você tá falando lá, não. Ok? Nu ta trabadja senpri profisional, sima es ta fla. Judó, Sófis, kel pergunta la N ta atxa ma bu devia fazeba na privadu. No, mo, pergunta li ki é pa ta faze na públiku, mas N gosta yo. Nhos, pesoal, nhos faze-m pergunta ki nhos atxa ma N ka ta sabe da nhos resposta, N ta fika ku prubléma di da nhos resposta. Ok, nu ta aproveita ki nu sta 30 pesoas li sin, ningen otu ka ta odja. Má, pesoal, um. Projetu di YouTube di meu, por akazu, sa ta bai dretu. E grasas a nhos, ka simé, grasas a nhos, e N ta agradese di fundu korason mesmu, sa ntende? E ta difikulta-m alvês oji labanta pa N ka tene un vídiu pa N grava, N ka faze nada pa pa nhos, sa ntende? Ma N ta ben tra más ténpus. Ok, xa-m kontinua. Studu fla, Bu sta lenbra di mi? Studu, bo ka tene fotu li mo. Vitor, rapper kriolu sta mutu forti, mesmu ami es sta ta surprenden. Exatamente, ami sempri n gosta di rap há muitu tempu, des ki rap na Cabo Verde kumesa ta sponta, n ta obi desdi inísiu di grupus, nbora foi di São Vicente, hip hop art, República na Praia, li na Tarrafal nu tinha Boys in the Hood, sa ntende? E tantus otus, tinha Gianni na inísiu ki nu ta obiba el txeu, e The Ghost, sa ntende? N ta fla nhos, Shady B, nton tudu kes la N ta obi-s desdi ses inísiu, N pode fla pratikamenti, sénpri N sigi rap. I oji N kaba di intrivista un rapper ki sta ta ben pripara si novu, ki sta na pripara si novu álbum, sertamenti nhos konxe-l, é un rapper ki ten motivadu txeu pesoas ku si múzikas i si forma di faze rap muda, sa ntende? I el é un izénplu di superason. Oji, oji nu faze intrivista, N ta ben idita-l talvês más manhan ok, nhos fika sienti pa nhos odja ok. Osvaldo dos Santos, Vitor Martins, N sta ok ku bo mesmu. Star fla bu ta faze bon trabadju tropa. Obrigadu manu, obrigadu mesmu. Cleise, ok ami tanbe N gosta faze pergunta, kuandu ki bo ta ben Oropa? Sima Tranka Fulha ta fla. Odja, Oropa N ka sabe, ma N kaba di ben es anu na janeru N ben. Pa N torna bai N ka sabe fla-u si antis di veron N ta bai, N ka sabe, sertamenti N ka ta sabe fla-u. Ma si N ka bai antis, dipôs di veron ô pa fin di anu, dja sta la. Ok? Marisa, bo é solteru? Solteru. N ka ten nen bilheti di identidadi li pa mostra-u pa N odja. Na di kel-li ka ta mostra. Kel-li, kel otu ki ta mostra li. Jacinta, bu faze bon trabadju Nilton. Obrigadu Jacinta, ser ben-vindu li, ok? Dexa bu komentáriu, ta faze-m prazer di lé. Tavares fla, Nilton, N ten star ta sigi-u bu vídiu, bu ta faze bon trabadju. Obrigadu Tavares, é un prazer enormi sabe ma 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 u ki N sa ta faze sa ta txiga ben ben pa nhos, sa ta ser puzitivu, ok? Olavo, Yo, ta kurti odjou ta faze tiatu, dja bu larga o modi? Tambi senas ki bu sta faze na youtube, ya ok, obrigadu pa sta ta gosta di senas ki N ta faze na youtube i sobri tiatu pesoal, nhos ta kobra-m txeu i ya, N ka larga no mo, tiatru é un kuza ki ki N gosta, bu sta ntende? I ma alguns kuzas ki alvês. Tipo, nu ta pô-l en pauza dipôs pa nu rikumesa sénpri. Nton é sénpri un rikumesar. I brevimenti pode ten un novu filmi li na kanal. Nhos fika sienti. Cleise fla, Kuandu ki nu ta odja uma vontadi di konxe-u pesoalmenti? Cleise, bo é di undi? Xan odja bo é di undi, N ta odja posibilidadi. Studu fla Anilton traze trolajen entri bus familias pa kanal munti algen ta ben gosta. N ka sabe ate ki pontu N pode faze isu mas e interesanti ta serba interesanti N ta odja forma di fazel pamodi si nhos rapara kanal inda N ka mutu expoi na e kanal alves so na duranti diretu. Põe txeu, muitas das vezes. Então, mas ora ki N ta faze un vídeo sériu, inda onti un amigu sa ta flaba mi ma N devia tinha más umor, más pa N pa N interpreta personajen duranti apresentason, mas até un mumentu ma N sta sériu. Nton, ya, ken sabi N pode ben ten kuadrus ki N ta faze kes jogus la, ok? N tene txeu ideias di pegadinhas, kes senas asi. Obrigadu já pa reforsu, manu. Vieira fla, Ave, abo é solteru? Ya. Forti, Loreta KBA é melhor di rap kriolu. Ya forte, Loreta é bom mo. Loreta, muito tempo nta sigui Loreta tambe. N ta atxa ma el ten un versalidadi muito interesanti. El ta konsigi adapta a várius stilus, bu sta ntende? Nton, el é en termu di inpruvizason é muito forti. É un pesoa gosta di da-l un tema, ta fla-l un tema Bu ta dizafia-l pa un inprovizu, el ta faze-u el lindamenti. I muitu di ses rap ki el ta lansa muitas das vezes é inprovizadu, bu sa ntende? I onti pur akazu N sunha ku kel gaju li pa un prujetu, ma N ka ten revela nhos li pamodi kes sonhus li nta pa nhos kuza, kes sonhus li é sonhus low cost, bu sa ntende? Ma Loreta é forti, ya. Semedo, Boa noite Anilton. Boa noite mano, ser ben vindu. Osvaldo, bu ka sta fla-m nomi di rapper ki bu intrivista oji? N intrivista un rapper ki lansa un, N ta fla nhos múzika ki el lansa, ok? Ka bu julga-m, di tropa pa tropa, fora lei, ok? N ka ta fla nhos más. Gósi nhos fla-m oi kenha ki N intrivista oji. Vieira, Ami é la di Santiago, Santa Cruz, mas gósi N sta na Suísa. Oh, Suísa é un país ki nunka N ka bai, por akazu. Ma dia ki N bai, ken sabi nu ta konxe. Mi N ta ba Europa alves, dja N bai Portugal, Fransa i ya, N ten ki dizafia nha kabesa pa N bai kes otus país tanbe. Ya, N konxe tanbe Holanda tanbe, ya, na Roterdon. Nildi fla, Boa noiti, gosta txeu di trabadju. Obrigadu Nildi, é un prazer sabe isso. Marisa, Sim, sim, mas komédia na bus vídeos, please. Oh no, di vez en kuandu nu ta da un, un komedinha. Ma Marisa, obrigadu. Abo sabe, alvês nu ta ta diskubri kuzê ki nos públiku gosta, nu ta ta altera di akordu pa faze uh, satisfeitu tanbê, ok? Varela fla, Revela nomi di kel rapper ki bo fazi intrivista oji. Pessoal, dja N da nhos dika. Dja N da nhos dika di rapper ki N fazi intrivista oji. Agora nhos fla li. Carla, N ta kunpanha sempri bus trabadju. Gosta txeu, forsa la. Obrigadu Carla, é bon i motivador sabe ma nhos ta kunpanha trabadju di meu. Vera, oi. Mo, dja N lé tudu komentariu, mo. Uou! Só N sta mas rápidu ki nhos, mo. Un bes nhos ta frontaba ku mi, N ta nen ka ta konsigi lé tudu, mas oji nha N lé tudu. N kre sabe di nhos tanbe kal kuadru ki nhos ta atxa mas interesanti li na kanal. Nhos ki kunpanha kanal, kal kuadrus ki nhos ta atxa mas interesanti, ki nhos odja, ki nhos gosta mas? Nhos dexa li na komentariu pa N lé, pa N odja kal ki nhos preferidus, ok? Bora, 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 bora. Nu ta vive life xota Vida é ka so anda xeiu notas Rabenta guita e panha mocas Luta pa tudu midjora. Epa! Txoma ken ki kumenta. Ninhun. Nhos é fraku. Gomes fla, N pensa ma bu ta sta na Fransa. Oh, Gomes, não. N ka ta sta na Fransa. N konxe Fransa, já estive lá. Nes momentu N sta na Tarrafal, Santiago, Cabo Verde. Ok? Nhos sta tudu konvidadu pa nhos ben. Bebas, é modi? Seja ben-vindu ao live. Bu ki sta ta txega gosi li, dexa la na mensajen, nu ta ba ta papia. Pessoal, N faze nhos pergunta, ningen ka responde. Ah, N ta kumesa ta diskunfia ma nhos ka ta oia nhas vídius. Ah? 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 Ningen ka ta responde si? Ku tudu kuadru ki ten na kanal, ninhun ka, ninhun nhos ka gosta? Nhos fla la, nhos fala la, N ta lé, N ta lé gosi. Vamos lá. Uh, Vera, quem é que boa entrevista hoje foi leve ou não? Hoje, a entrevista hoje foi interessante, foi meio, meio calmo, meio sereno, você entende? Foi uma pessoa também que em termos de abordagem público E ta fala na tranquilidadi. Dipôs di entrevista gô, e fala num tom más forti si, N gosta. Ah, nhos ka obi pergunta. Pessoal, pergunta ki N faze foi kal kuadru na programa ki nhos gosta más? Kal kuadru na kel programa li? Na, kal kuadru na nha, na nha, nha kanal di YouTube ki nhos gosta mal? Más? Kal programa ki N ta apresenta ki nhos gosta más? Exatamente, foi isso. Bel faze um vídeo sobre Apollo G. Ta ser bem interessante, ya. Uh, Gomes, dja N kustuma odja-u la Corbei Eson. Oh, ya, Corbei Eson, ta baba la, ta pasaba pa la manenti. Marisa, N ka intende bo pergunta. Dja N torna faze, Marisa, gosi ku dja intende. Hã? Forte fla, mete múzika. Oh, não, N ta mete múzika gosi. Maria fla, Odja, antis disu, N kre fla bu fla-m, N kre, N kre pa bu fla-m kuzê ki bu ta atxa di un jóven ki fla ma batuki ka sta na móda. Ki jóven ki fla ma batuki ka sta na móda? Fla-l pa e ben. Fla-l pa e ben atxa-m li Tarafal ma N ta aprizenta-l batuku. Oh, batuku ka sta na móda. Fla-l pa e dexa di trósa. Victor fla, Pergunta pamodi ki Romeu di Lourdes y Hélio Batalha podu na Gamboa Joven ka na partisipa. Ah é? Es ka tivi la? N ka sabe si es ka partisipa. O Gamboa Joven é oji, né? Dja termina? Ah, Victor. Mi di tudu. Bu gosta di tudu nton? Ki bon. Cleise fla, bo é más fixi. Bo é más fixi. Obrigadu, Cleise. Borges fla, novidadi di momentu. Ok, tanbe. Duchance fla, é Dibas ki bu entrevista. Dibas, Mobi, ya foi el sin. Bu sta spertu, mo. Simeiro fla, boa noiti pa tudu algen di Tarrafal. Saudadis. Tarrafal sta li, mo. Si bu tene sodadi di Tarrafal, txiga nu ta resebeu korason abertu, ok? Tarrafal sta senpri abertu pa tudu nhos ki ben. Ok. Vieira fla, mi ngosta di bu vídeo. Muito bom, bom sabe isso. Ta dexa-m prazerozu di odja es bu komentáriu li. Ka bu julga-m, no. Ela fla, Fogo. Fogo mori, mos. Kel bom fla, Bu kre fla ma kuzê? Ka bu julga-nu. Rapá ka ta rispeta rua, rapás ta da pa dodu, rapás é sen noson, rapá ta da pa dodu, rapá é pa dodu. Pessoal, na, sta na hora di desliga live, xan oi ken ki komenta último, xan oi kes último komentáriu. Uh, Cleise fla, mi gosta di bu direto. Obrigado, Cleise. Bebas, fogo. Uh, Osvaldo fla, fala di ki série ki bu sta pa bu ben faze. Fala di ki, oh, série, oh, série louco, oh, série la, série la dia ki N faze propi. Ai, credo, nhos ta ba noia, mo. Um abraço pa Ilha de Fogo, pessoal. Foi pedido di Bebas. Cleise fla, credo, li ku CV tem 3 hora di diferença, mas N ta curti txeu. Ki bom, ki bom ku gosta. Gomes, tudo bom? Pessoal, é, é sempre um enorme prazer ter nhos li. Sempre nhos olha, Anilton Levy direto. Nhos bem, você entende? Já já tá saindo uma entrevista nova ali na canal. E nesse programa, uh, no, uh, convidado especial ainda tenta trazer sempre pessoas uh, para bem falar desses projetos, de que, que, de cenas que está fazendo. Atualmente N faze más so pa área di múzika, mas N ta pensa traze disportu tanbe i otus área, bu ta persebe? Nton es sta abertu pa pa tudu mundu, ka simé? I un vertini di di entretenimentu, di konhisimentu tanbe. Marisa, obrigadu, ya. É un prazer teneu la ta suporta i es union ki nu ten é senpri bon. Nu ta kresce juntu. Kuandu un kresce, kel otu ta ba ta dizenvolve tanbe ta kresce juntu. Ok pessoal, é bon kunpanha nhos pa li. Nu tive serka di 200 algen ta ta pasa, ta entra, ta sai, ta entra, ta sai. Nton, é un númeru stremamenti grandi pa mi, sa ntende? Pur isu, un abrasu y nhos dexa senpri nhos sujiston, kuze ki nhos atxa ma nu debe faze li nes kanal pa torna-l kada bes más grandi. Kasi é un projetu di nos. Gomes fla, ki fixi fala un fala com un artista com direto, em direto. Boa sorte no trabalho. Obrigado, Lu, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Ya pessoal, por hoje é tudo. E bo ki ka acompanha na início, ba odja, nu fala txeu coisas interessantes que pode ser interessante pa bu obi, ok? Tchau. One love. Yeah. Até próximo. Onde que eu.